Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Vaj hais tawm nyob rau hauv lub nroog Xeev Phaus, xeev Minnesota, sab Amelikas teb no tuaj. Es hnub no kuj poob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 2 xyoo 2025 lawm. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo ua ntau zus thiab. Ces hnub no kuv tuaj ntawm no kuv yuav tuaj muab me ntsis xov xwm coj los mus tham rau peb sawv daws mloog nyob rau hnub no. Es kuv thov caw tag nrho ib tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv koom me ntsis xov xwm ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus thiab. Es yog nej cov leej twg ho los mus koom kuv tshiab tshiab nyob rau hauv kuv channel no los ho pab subscribe pub rau kuv, tsis tag li ntawd los ho pab tsa taub teg rau kuv thiab. Ces hnub no peb kuj yuav koom xov xwm nyob rau sab Amelikas teb ntawm no, ces tom qab ntawd peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Hawaii. Ces dhau li ntawd peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Lithuania. Ces tom qab ntawd peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib. Tiam sis ua ntej peb yuav mus koom xov xwm nyob rau lub sij hawm no no ces kuv xav muab me ntsis huab cua coj los mus tham rau peb ua ntej tso. Ces hnub no huab cua nyob rau yav qaum teb uas yog xeev Minnesota, hnub no qhov siab kuj sov li ntawm 41 degree ntawd. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob li ntawm 34 degree. Hnub no nyob rau yav qaum teb kuj yuav los nag nrog rau snow me ntsis thiab, ces kuj yog yuav no me ntsis nyob rau yav qaum teb no. Ces hnub no nyob rau hauv lub xeev California, huab cua qhov siab kuj sov li ntawm 65 degree, nyob rau yav hmo ntuj kuj poob li ntawm 53 degree. Hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau hauv lub xeev California. Hnub no huab cua nyob rau ntawm lub teb chaws Fab Kis, qhov siab kuj sov li ntawm 63 degree, ho nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 49 degree. Ces hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau ntawm lub teb chaws Fab Kis. Ces hnub no huab cua nyob rau hauv lub teb chaws Nplog qhov siab kuj sov li ntawm 88 degree ntawd, ho nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 68 degree. Ces hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Ces hnub no huab cua nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj qhov siab kuj sov li ntawm 75 degree, nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 62 degree. Ces hnub no kuj muaj ntsis pos huab nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Ces qhov thib ib ntawm no kuv yuav coj peb mus koom xov xwm nyob rau hauv lub xeev Minnesota. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hauv lub xeev Minnesota no tuaj hais tias kuj muaj ib tug senator uas yog ib tug Meskas ntawd, nws muaj lub npe hu hais tias Justin no. Nws muaj hnub nyoog li ntawm 41 lub xyoos. Nws twb tau los mus ua senator nyob rau xyoo 2017 ntawd los mus lawm. Ces nyob rau ob lub vas thiv tag los no xwb ces nws kuj raug tub ceev xwm lawv kuj tau muab nws txhom los yog coj mus ceev cia. Qhov uas nws raug txhom nyob rau zaum no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nws twb yog ib tug neeg uas muaj poj niam lawm. Tsis tag li ntawd los nws twb yog ib tug senator uas nws twb paub kev paub cai. Nws kuj txawm tau tham nrog rau ib tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li ntawm 17 lub xyoos nyob rau hauv online ntawd. Ces nws kuj tau hais rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias kom tus me nyuam ntxhais ntawd xa ib co duab liab qab tuaj rau nws. Tom qab ntawd nws kuj tau hais rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias kom tus me nyuam ntxhais ntawd teem sij hawm nrog rau nws tso, nkawd mus sib daj sib deev, es nws mam li them nyiaj ntau ntau rau tus me nyuam ntxhais uas muaj hnub nyoog li ntawm 17 lub xyoos no. Ces lub sij hawm ntawd ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj mas tus me nyuam ntxhais no kuj tsis kam. Ces nws kuj tau hawv rau tus me nyuam ntxhais no hais tias yog nws tsis kam no ces tus senator no nws kuj yuav nqa phom mus muab tus me nyuam ntxhais ntawd tua. Ces lub sij hawm ntawd tus me nyuam ntxhais uas muaj hnub nyoog li ntawm 17 lub xyoo no thiaj li tau lais ngas los yog nws thiaj li tau hu rau tub ceev xwm lawm. Ces lub sij hawm ntawd tub ceev xwm lawv kuj tau tuaj mus txhom nws, ces lub caij ntawd ces lawv kuj tau los mus tshawb nws, ces kuj pom nws muaj ib lub hnab ces nws kuj tso ib rab phom nyob rau hauv thiab nws kuj tso ib co khawb khoom nyob rau hauv nws lub hnab ntawd. Tsis tag li ntawd los nws kuj muaj li ntawm ib phav nyiaj ntsuab nyob rau hauv nws lub hnab thiab. Ces lub sij hawm ntawd tub ceev xwm lawv kuj tau los muab nws tej xov tooj coj los mus tshawb ces kuj pom nws sau ntawv rau tus me nyuam ntxhais uas muaj hnub nyoog 17 lub xyoo ntawd. Ces nws kuj tau khuj tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias kom tus me nyuam ntxhais ntawd xa duab liab qab rau nws thiab kom teem sij hawm es nrog nws mus sib daj sib deev. Yog hais tias tus me nyuam ntxhais ntawd kam mus nrog nws sib daj sib deev lawm no ces nws yuav them nyiaj rau tus me nyuam ntxhais ntawd. Ces ua li kuv hais ntawd tus me nyuam ntxhais ntawd kuj tsis kam, ces nws kuj tau sau ntawv coj los mus hem rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias yog nws tsis kam no ces tus Snyder no kuj yuav mus muab nws tua, vim hais tias nws kuj muaj phom los yog muaj riam nrog rau nws tib si. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lawv kuj tau muab nws txhom coj mus ceev cia lawm. Ces lub caij no lawv tab tom yuav coj nws los mus hais nws cov plaub ntug xwb. Ces kuj ua rau nws tus poj niam nyob rau pem vaj pem tsev kuj yog chim siab rau nws kawg nkaus. Ces nws tus poj niam kuj los mus ua ntaub ntawv ces yuav muab nws nrauj nyob rau lub sij hawm no. Ces lub caij no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nws tus poj niam kuj yuav los mus txeeb nkawd lub neej kom tag ib puas tsav yam. Ces nws tus poj niam thiaj li yuav los muab nws nrauj nyob rau zaum no, vim hais tias nws kuj tau mus ua kev txhaum. Nws twb yog ib tug Snyder los nws twb paub kev paub cai los nws kuj tseem mus ua kev txhaum rau tej me nyuam yaus uas muaj hnub nyoog tseem yau yau li no thiab no ces lub caij no nws tus poj niam tab tom los mus ua ntaub ntawv muab nws nrauj nyob rau lub sij hawm no. Ces nws saib zoj nws ua tsis tau tes li cas lawm ces tam sim no nws kuj tab tom nyob rau nws qhov teeb meem no uas yuav los mus txiav txim plaub ntug. Ces tam sim no nws kuj tau los mus dag rau tej nom tej tswv hais tias vim yog nws yog ib tug neeg xiam hlwb los yog puas xob moos lawm, es nws thiaj li tau ua tej kev txhaum no. Ces lub caij no nws kuj tau sau ib tsab ntawv mus rau Donald Trump hais tias nws kuj yog ib tug neeg xiam hlwb los yog puas xob moos lawm, es kom Donald Trump zam nws lub txim, es muab nws txoj kev txhaum nyob rau zaum no txo kom qis, kom nws tsis txhob mus raug kaw nkuaj nyob rau ntau ntau lub xyoo los yav tom ntej. Tiam sis raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lub sij hawm no lawv tab tom yuav muab nws coj los mus hais nws cov plaub ntug xwb, ces kuj tsis tau paub hais tias xyov nws yuav raug mus kaw pes tsawg lub xyoos nyob rau hauv tsev laj cuj thiab. Ces ntawm no mus peb yuav mus koom xov xwm nyob rau lub nroog Texas. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hauv lub nroog Texas no tuaj hais tias kuj muaj ib tug poj niam nws kuj muaj lub npe hu hais tias Nkaus Zaj. Nws kuj muaj li ntawm peb tug me ntxhais, ces tus thib ib kuj muaj hnub nyoog li ntawm 14 lub xyoos, ho tus thib ob kuj muaj hnub nyoog li ntawm 15 lub xyoos, ho tus thib peb kuj muaj hnub nyoog li ntawm 16 lub xyoos. Ces nyob li ntawm nws peb tug ntxhais no ces lawv kuj tsis tau kam qhia lawv cov npe nyob rau lub caij no thiab. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj hais tias nyob rau ntawm tus niam tsev los yog lawv niam no no ces nws kuj pom hais tias nws peb tug ntxhais ntawd kuj siv xov tooj los yog kuj siv computer hav heev tag zog li. Ces kuj tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv ces ua rau leej niam kuj chim chim siab kawg nkaus. Ces leej niam thiaj li tau los muab lawv lub wifi los yog lawv lub internet nyob rau hauv tsev ntawd tua. Ces kuv muab tham me ntsis rau nej cov uas nyob rau txawv teb chaws hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mas yog hais tias yus xav tau ib co internet los yog ib lub internet siv nyob rau hauv tsev no ces lawv tuaj tauj tau ib lub internet rau hauv yus lub tsev ces sawv daws yeej siv tau tag nrho yus lub internet ntawd nyob rau hauv tsev. Tiam sis kuv paub hais tias tej zaum nej cov nyob rau txawv teb chaws xws li hais tias Thaib teb, Nplog teb los yog Nyab Laj teb tej ntawd mas xyov nej puas muaj qhov no thiab. Ces yog li no leej niam thiaj li los muab lub internet nyob rau hauv tsev los yog lub wifi ntawd tua lawm, ces tsis pub rau peb tug me ntxhais no siv. Ces kuj ua rau nws peb tug ntxhais no kuj chim siab rau leej niam kawg nkaus ces lawv thiaj li tau mus rau ntawm lub chaw ua zaub mov noj los yog qhov chaw ua zaub mov noj ntawd ces lawv kuj tau mus tsawv tau ib leeg ib rab riam. Ces lawv kuj tau los muab lawv niam caum tua ncig vaj ncig tsev, ces kuj ua rau leej niam raug mob sab kawg nkaus tiam sis kuj yog hmoov zoo ces leej niam thiaj li tau qhib tau lub qhov rooj ces nws thiaj li tawm tau mus rau sab nraum zoov. Ces tom qab nws tawm mus txog rau sab nraum zoov lawm nws kuj tau hu rau tub ceev xwm, Ces tub ceev xwm lawv thiaj li tuaj xyuas no hais nws kuj raug mob yam sab kawg nkaus. Ces lub caij no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces tub ceev xwm lawv kuj tau coj nws peb tug ntxhais ntawd coj mus kaw nyob rau hauv tsev laj cuj lawm. Vim hais tias nws peb tug ntxhais no kuj raug lub txim hais tias yog tua neeg los yog tua leej niam, es lawv niam twb yog tus yug lawv, es lawv niam pom hais tias lawv kuj ua tsis yog, lawv niam thiaj li muab lub internet los yog lub wifi ntawd tua me ntsis xwb ces cia li ua rau lawv chim siab, lawv xav los nqa riam es caum lawv niam tua ncig ces ua rau lawv niam kuj raug mob sab kawg nkaus nyob rau lub caij no. Ces qhov no mas kuj yog ib qho xov xwm uas lub sij hawm no tsis hais nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no los yog mus rau ntau ntau lub teb chaws. Lub caij no ces tsis hais leej twg cov me tub me nyuam los lawv yeej tseg tsis tau lub xov tooj los yog tseg tsis tau lub computer li. Twb tsis hais tej me tub me nyuam xwb, txawm yog tej laus kiag los yeej tseg tsis tau lub xov tooj li thiab. Ces yog hais tias muab lub internet tua los yog wifi tua kiag lawm xwb ces yeej ua rau tej me tub me nyuam los yog tsev neeg ntawd yeej tsis paub nyob li lawm. Ces tam sim no mas qhov no kuj yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab mus thoob plaws rau ntiaj teb no. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nyob li ntawm peb tug ntxhais thiab leej niam no tej zaum lawv kuj yuav tsis tau los nyob ua ke ntxiv lawm. Vim hais tias leej niam los nws kuj ntshai kawg nkaus hais tias tsam nws peb tug ntxhais ntawd rov qab los muab nws tua dua. Vim hais tias nws twb yog niam yug kiag lawv los lawv xam maj cia li nqa tau riam los muab nws niam tua thiab. Ces lub caij no lawv tab tom yuav los mus hais lawv cov plaub ntug seb tom ntej no nyob li ntawm peb tug ntxhais no ho yuav mus raug kaw pes tsawg lub xyoos nyob rau lub caij no thiab. Ces ntawm no mus peb yuav mus koom xov xwm nyob rau lub xeev California nyob rau sab Amelikas teb no tuaj. Kuv yuav coj peb mus taug qab txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob uas muaj lub npe hu hais tias Nom Pov Xyooj no. Nws kuj raug txhom los yog kuj raug tub ceev xwm lawv muab nws ntes nyob rau tsaib no thaum lub 8 hli ntuj uas yog xyoo 2024 ntawd. Ces qhov nws raug txhom nyob rau zaum no los yog nyob rau tsaib no ntawd, lawv kuj mus pom nws nyob rau ntawm ib thaj chaw uas tab tom kub hnyiab loj kawg nkaus. Ces lawv kuj tau xoom xais los yog lawv kuj tau xav lawm hais tias nws yog tus hlawv nyob rau cov chaw nyob rau hauv lub xeev California no, thiaj li kub hnyiab ntau tshaj li ntawm 14 qhov chaw. Ces kuv yuav coj peb mus follow up hais tias lub sij hawm no nyob li ntawm Nom Pov Xyooj no ne, nws puas tau los hais nws cov plaub ntug nyob rau lub caij no. Raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nyob rau lub 3 hlis ntuj vas thib 28 ntawd, lawv kuj tau coj nws los mus sib tham me ntsis, kuj tsis yog coj los mus hais plaub ntug tiam sis lawv kuj coj nws los mus sib tham me ntsis hais tias nyob rau yav nram ntej nram qab los mus ces lawv kuj nrhiav tau ob peb tug laus yawj dawb los mus pab nws. Vim hais tias zoo li nws tsev neeg thiab nws lawv kuj tsis los mus ntiav ib tug laus yawm kom khov kho los mus pab nws case no thiab ces lawv kuj tau thov ib co laus yawm dawb los mus pab nws xwb. Ces yav tag los ces twb muaj li ntawm ob peb tug los mus pab nws qhov case no yog nws qhov teeb meem no, tiam sis lawv kuj los mus pab nws txog tog xwb ces lawv kuj tau la tawm tag lawm. Ces tam sim no kuj tseem muaj ob tug ho rov qab los mus pab nws nyob rau lub caij no thiab, ces kuj tseem yog cov kws lij choj uas yog pab dawb ntawd xwb. Ces nyob rau lub vij tag los no uas yog lub 3 hlis vas thib 28 no ces lawv kuj tau rov qab coj nws los mus sib tham hais tias nws puas tau npaj txhij uas yuav los mus hais nws rooj plaub nyob rau zaum kawg, seb cov xam txiav txim lawv yuav coj nws mus kaw pes tsawg lub xyoos. Yog li ntawd nws kuj tau teb rau lawv hais tias nws kuj npaj tsis tau txhij thiab. Ces no lub caij no vim hais tias nws kuj yog muaj mob ces yog hais tias lawv kam no ces kom lawv tso nws los mus nyob rau pem vaj pem tsev, es nws los kho mob kom nws zoo tso, nws thiaj li qab siab mus hais nws rooj plaub no. Ces lub sij hawm no cov xam txiav txim plaub ntug los yog cov tub ceev xwm lawv kuj tsis tau kam muab nws tso coj los mus rau pem vaj pem tsev. Lawv kuj hais tias nws yog ib tug neeg raug txim ces txawm nws muaj mob muaj nkeeg los lawv yuav tsis tso nws los mus nyob rau pem vaj pem tsev. Ces lawv thiaj li tau rov qab coj nws mus kaw nyob rau hauv nkuaj ces nyob rau lub 3 hlis vas thib 30 ntawd xwb ces nws kuj tau mob yam uas hnyav kawg nkaus li ntawd. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lawv kuj coj nws los mus hoo maum nyob rau hauv ib lub hoo maum nyob rau hauv lub nroog Fresno ntawd. Ces qhov nws mob nyob rau zaum no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj mas zoo li nws kuj noj tsis taus lawv cov zaub mov, ces kuj ua rau nws tsis muaj zog thiab kuj ua rau nws raws plab kawg nkaus li ntawd. Ces lawv thiaj li tau coj nws los hoo maum nyob rau hauv lub nroog Fresno nyob rau uas hnub vas thib 30 uas yog lub peb hlis ntawd. Ces tom qab lawv muab nws hoo maum ntawd tag ces lawv kuj yuav rov qab coj nws mus kaw nyob rau hauv tsev laj cuj. Vim hais tias cov tib neeg uas tseem raug lub txim loj li no ces txawm nws yuav muaj mob thiab nws yuav ploj tuag los lawv yeej yuav cia nws nyob rau hauv tsev laj cuj li. Ces tam sim no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lawv kuj muab nws teem rau lub plaub hlis no vas thib 10, ces lawv mam li rov qab coj nws los hais nws rooj plaub no. Ces cia txog thaum ntawd seb nws ho puas zoo, es nws ho los hais puas tau nws rooj plaub nyob rau thaum lub plaub hlis ntuj vas thib 10 ntawd. Ces tam sim no raws li xov xwm tau nthuav tawm me ntsis tuaj mas tej zaum nws rooj plaub no ces yog hais tias lawv muab hais thaum kawg, es yog hais tias nws los mus lees txim es nws yog tus swb no ces nws yuav raug mus kaw li ntawm xya xyoo mus rau cuaj lub xyoos. Ces cia lub plaub hlis ntuj no vas thib 10 seb lawv ho los mus hais puas tau nws rooj plaub li cas no los kuv mam ho muab qhov no coj los mus update rau peb sawv daws mloog txuas mus ntxiv thiab. Ces ntawm no mus kuv yuav coj peb mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Hawaii. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj ntawm lub teb chaws Hawaii no tuaj hais tias kuj muaj ib tug dov tawm nws muaj lub npe hu hais tias Khauv Nim no, nws muaj hnub nyoog li ntawm 46 lub xyoos. Ho nws tus poj niam kuj muaj lub npe hu hais tias Eric no, nws muaj hnub nyoog li ntawm 36 lub xyoos. Ces nws nkawd kuj tau laj tau kam zoo ua vim hais tias tus Khiv Nim no nws kuj yog ib tug dov tawj uas ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub hoo maum. Ho nws tus poj niam los kuj yog tau ib txoj hauj lwm zoo kawg nkaus thiab nws kuj yog ib tug nav khoob khuab uas ua hauj lwm nyob rau lawv cov chaw uas lawv tsim cov nuclear ntawd. Ces nkawd kuj tau laj tau kam zoo ua, ces nkawd kuj mus yuav tau ib lub tsev kim kawg nkaus yog li ntawm 1.5 lab nyiaj nyob rau ntawm lub teb chaws Hawaii no. Ces nyob rau ob peb hnub tag los no xwb ces nkawd kuj tau mus ncig ua si nyob rau saum roob los yog Amelikas lawv mas lawv kuj nyiam nyiam mus taug kev ua si, ces lawv kuj mus taug kev ua si nyob rau puag saum roob siab siab ntawd. Ces nws tus txiv uas yog muaj lub npe hu hais tias Khauv Nim no nws kuj tau khwv siab phem rau nws tus poj niam, vim hais tias zoo li nws nkawd txoj kev txij nkawm kuj tsis tshua sib haum xeeb pes tsawg. Ces nws kuj xav muab nws tus poj niam tua pov tseg es kom tej vaj tse los yog tej nyiaj txiag ib puas tsav yam kom poob kom tag rau tus txiv txhais tes. Tsis tag li ntawd xwb, cov tib neeg uas raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj no es lawv khwv siab phem tua lawv tus txij nkawm li no no ces lawv xav muab tua es lawv thiaj li tau cov nyiaj nqi taub hau los ntawm nws tus poj niam ntawd. Ces nyob rau ob hnub tag los no xwb nkawd kuj tau mus ncig ua si li kuv hais ntawd nyob rau puag saum roob ces nws kuj tau dov ib lub pob zeb los mus tsoo nws tus poj niam. Ces nws kuj tau muab nws tus poj niam sib sib zog nias rau hauv lub pob zeb ntawd ces ua rau nws tus poj niam kuj raug mob, nws tus poj niam kuj yuav luag tuag. Tiam sis tom qab ntawd ces nws tus poj niam kuj nti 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 tau ces nws thiaj li hu tau rau tub ceev xwm. Ces tub ceev xwm thiaj li tau tuaj pab nws, ces thaum tub ceev xwm tuaj txog ces nws tus txiv kuj tau khiav lawm. Ces lub sij hawm no tub ceev xwm lawv kuj tau coj tus poj niam no coj mus hoo maum ho lawv kuj tau mus txhom tau nws tus txiv coj los mus kaw nyob rau hauv tsev laj cuj lawm thiab. Ces lub sij hawm no qhov no kuj yog ib qho xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Hawaii tuaj thiab. Ces ntawm no mus peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws muaj lub npe hu hais tias Lithuania. Lub teb chaws Lithuania no nws kuj nyob rau sab Europe ntawd. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces Amelikas lawv kuj xa lawv ib co tub rog mus nyob coob coob kawg nkaus nyob rau sab Europe no. Lawv kuj tau mus tsim lawv ib co khaib thab ham ntau lub kawg nkaus nyob rau sab Europe no thiab. Ces nyob rau thaum lub peb hlis ntuj vas thib 25 ntawd ces Amelikas lawv kuj tso lawv cov tub rog no coj los mus fwv los yog los mus training. Ces thaum lawv los mus fwv lawv cov tub rog li no no ces kuj muaj plaub tug tub rog Amelikas, lawv kuj tau caij ib lub tsheb uas yog lub tsheb lawv kuj caij los mus fwv lawv cov tub rog ntawd. Ces lawv tsav lawv lub tsheb ntawd mus ces cia li mus poob rau ntawm ib lub pas dej loj loj kawg nkaus ces kuj ua rau cov tub rog no cia li tau ploj los yog cia li tau pawv tag lawm. Ces lawv kuj nrhiav thaum lub 3 hlis vas thib 25 ntawd los mus txog ntua nyob rau nag hmo ces raws li xov xwm nyob rau nag hmo kuj tau nthuav tawm tuaj hais tias lawv kuj mus tshawb mus nrhiav ces lawv kuj tso lawv cov dev ntawd mus hnia ntxhiab los yog mus tshawb nrhiav ces lawv kuj mus rub tau cov tub rog ntawd lub tsheb tawm hauv lub pas dej los lawm. Ces nyob rau nag hmo ntawd xwb ces lawv kuj mus nrhiav tau peb tug tub rog kuj tau tag lub neej txoj sia es kuj poob rau hauv lub pas dej ntawd. Ces lub sij hawm no kuj tseem tshuav ib tug ces lawv kuj nrhiav tsis tau laib thiab. Ces lub sij hawm no lawv tab tom los mus nrhiav tus tub rog uas lub cev tuag uas tau ploj los yog pawv ntawd lawm. Ces nyob rau zaum no txoj kev puas tsuaj puas ntsoog uas lawv los mus xyaum lawv cov tub rog no xwb ces kuj ua rau lawv plaub tug tub rog kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau sab Europe no. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj xwb ces lawv kuj yuav los mus nrhiav kom tau ib tug tub rog no los mus ntxiv rau peb tug no thiab ces lawv yuav muab plaub tug tub rog no plaub lub cev tuag xa rov qab los kom txog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Vim hais tias lub caij no lawv tsev neeg kuj yog quaj kawg nkaus los yog hlub tshua txog lawv kawg nkaus li ntawd. Ces lawv kuj yuav nrhiav kom tau plaub lub cev tuag no ces lawv yuav rov qab muab xa los rau lub teb chaws Amelikas ntawm no rov qab los kom txog rau lawv tsev neeg, es lawv tsev neeg thiaj li zoo muab coj los mus ua kab lis kev cai. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm tu siab nyob rau sab Europe ntawd uas yog plaub tug tub rog Amelikas no kuj tau tag lub neej txoj sia thiab. Ces ntawm no mus peb yuav mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Thaib. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hauv lub teb chaws Thaib tuaj ntawm Amelikas lawv tus xab tham thuj uas lawv kuj xa hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no mus sawv cev nyob rau hauv lub teb chaws Thaib ntawd, nws muaj lub npe hu hais tias Robert no. Nws kuj tau tshaj tawm tuaj mus rau cov pej xeem Amelikas, tsis hais haiv neeg Amelikas los yog lwm haiv neeg los xij li, tsuas yog hais tias yog xam xaj Amelikas es lub caij no tseem mus nyob rau hauv Thaib teb ntawd. Nws kuj tau tshaj tawm tuaj mus hais tias yog cov pej xeem Amelikas lawv uas leej twg tseem nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no no ces yuav tau ceev ceev faj nyob rau lub caij no. Vim hais tias av kuj yog qeeg loj kawg nkaus nyob rau lub vas thiv tag los no ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd tuaj mus rau hauv lub teb chaws Thaib, rau hauv lub nroog Bangkok ntawd. Ces lub sij hawm no kev puas tsuaj puas ntsoog nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no kuj tseem yog txaus ntshai kawg nkaus li ntawd. Ces nws kuj xav muab tshaj rau cov pej xeem Amelikas hais tias yog leej twg yog xam xaj Amelikas es tseem nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no no ces yuav tau ceev ceev faj nyob rau lub caij no. Yog nej xav tau kev pab dab tsi uas yog muaj hauj lwm ceev no ces nej mus nias tus lej uas yog 191 ntawd. Ho yog hais tias nej xav hu mus rau qhov chaw uas lawv saib xyuas cov neeg mus ncig teb ncig chaw no ces nej ntaus tus lej uas yog 1155. Ho yog hais tias nej muaj teeb meem rau hluav taws kub hnyiab tej ntawd no ces nej ntaus tus lej 199. Ho yog hais tias nej muaj teeb meem rau ntawm hais tias raug mob raug nkeeg es xav tau kev pab no ces nej mus nias tus lej hauv nej lub xov tooj yog 1669. Ho nyob li ntawm tus xov tooj uas nej yuav hu tau no ces nej hu rau ntawm 1888 407 4747. Tsis tag li ntawd los kuj muaj ib tug ntxiv thiab yog 202 501 4444, ces yog plaub tug lej plaub tom kawg xwb. Ces lub caij no yog hais tias nej cov uas tseem yog xam xaj Amelikas es nej ho mus ntoj ncig nyob rau lub teb chaws Thaib no, es nej ho xav tau kev pab no ces nej ntaus cov lej li kuv hais los saum toj no thiab nej hu rau ob tug xov tooj no ces yuav ncaj qha mus rau cov chaw uas lawv kuj pab tau nej nyob rau lub caij no thiab. Tsis tag li ntawd los nej kuj mus nrhiav rau tus xab tham thuj uas nyob rau hauv lub teb chaws Thaib uas muaj lub npe hu hais tias Robert no, lub caij no nws kuj tseem nyob rau hauv lub teb chaws Thaib thiab. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj mas lub sij hawm no nyob rau hauv lub teb chaws Thaib thiab mus rau ntawm lub teb chaws Phab Mab no yeej tseem yog raug kev puas tsuaj puas ntsoog rau ntawm qhov av qeeg no yam uas loj kawg nkaus li ntawd. Ces nyob rau hnub no xwb raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lawv kuj nrhiav cov tib neeg uas tau ploj los yog tau tuag ntawd nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab xwb ces lawv kuj nrhiav tau ntau tshaj li ntawm 3000 lub cev tuag nyob rau hnub no. Ho nyob li ntawm cov tib neeg uas raug mob ntawd xwb ces kuj ntau tshaj li ntawm 4521 tug tib neeg uas tab tom raug mob uas yam sab kawg nkaus nyob rau lub caij no nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab thiab. Ho nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no ces hnub no xwb raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lawv kuj nrhiav los yog lawv kuj lais ngas tawm hais tias cov tib neeg uas tau tuag ntawd xwb kuj muaj li ntawm 21 tug lawm. Ces lub caij no mas txoj kev puas tsuaj puas ntsoog nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Thaib ntawd kuj tseem yog puas tsuaj puas ntsoog uas loj kawg nkaus. Ces yog li no Meskas lawv tus xab thas thuj thiaj li tau los mus hais ib co lus nyob rau hnub no uas tshaj tawm tuaj mus rau cov pej xeem uas yog nyob rau lub teb chaws Meskas ntawm no es ho tau mus vacation los yog mus ntoj ncig ua si nyob rau lub teb chaws Thaib thiab. Ces yog li no xov xwm nyob rau ntawm kuv hnub no ces tsuas muaj li no xwb. Es thaum kawg no kuv thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom kuv xov xwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li rov qab sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws.